Anya ti maited ko iti Dios iti daytoy baro nga tawen ngumay. May isang tawen nga into diti Apo iti napalabas nga tawen inaiwanan da tayo. Imuno ti panakaamu tayo kana panangapresyar tayo iti kina Dios iti Apo. Itatanga baro nga tawen kasat mo nga masubalita iti Dios ti kinasayat kun ti aming ented na kanya. Dahito iti salusod iti dahito nga agsapa iti pagtutungtungan tayo may panggap iti anyamat nga ta iti may subalit ko kas panagyaman hanman nga utang ng panagyaman ko man iti Dios iti kinasayat na iti napalabas nga tawon kanda iti umay nga tawon nga ited na kanidalan na kada tayo iti dahito nga tsimpo nakat kung ited iti kablaw sakbay nga irugi tayo kara kayo amamin dagiti kakapsat iti balas tao dagiti kakapsat iti Visayas dagiti kakapsat diti Mindanao nga agri-recover ken bumangbangon manen kalpasan iti nepnep nga na inmay iti Disimbre nga nang dadal iti sanikwa kat ko nga idano iti kablaw kada kayo nga naasi ti Apo napudno ti Apo nga mangkadwa kada kayo ken ti kaasi na iti mangaywan kada tayo na ti panagbangon tayo ken iti panagsamot tayo manen iti baro nga tawon ngayon sa gana iti Apo kano ipalpalubos ti Apo ket no atidong pa ititad na agbiag tayo nga mausar tayo para kanya na madaya-dayaw ni Apo iti daytoy nga tawon ken uray dagiti padas nga itid na ni Apo Dios ti may tagtagay iti Salmo chapter 116 daytoy iti rimuaran di saludsod no malagi puyo di last nga record tayo anya ti mayted ko nga panagyaman ko met kas ekspresyon iti panagyaman ko iti Apo iti amin nga kinasayat na dahil ati sinalusod di Apo Ari David iti panagbiag na iti verse 12 inpukaw na di nga salutsud nga kuna na Apo anyamot nga ta ti maited ko kanya ti amin nga kinasayat mo kanya anyamot nga ta iti Salmo 16 sinagsagay sa ni David iti mabalin nga aramidan na nga panagyaman naman lang mat ti kinasayat iti Dios kini Apo David ket dayto iti mabalin nga ited na mabalin nga kahit na nga isubalit iti Apo kas ekspresyon iti palalo kan na palalo nga panagyaman na kahit mabalinti nga agadal iti dayto nga kararag kan daw-dawat kan tarigagay ni David nga mabaling nga isumat kuma iti tarigagay tayo umuna anya ti maited tayo iti kinasayat iti Apo iti aming ented na iti bersikulo 1 kuna nga dagos jay I love the Lord because He heard my voice and my supplications. Ayat to iti Dios. Dito mo na. Nalatak nga ko na jay gapus ti panang patag iti Dios kanya. Gapus iti panangited iti Dios kanya iti importansya nga hanak mat kuma nga may kakari. Gapus ti panagdangdangag iti Dios dagiti sangit ken kararag ko dagiti dadagsen ko panangited na iti pansin man lang ti concern ko nga kanak iti pansin kan atensyon may karkanila nga ayat to iti Dios itintiro ti panagbiag ko isigurado ti panagbiag ko nga iti biag ko ket awan sa bali iti mangtakaw iti lugar iti Dios awahan nga mabalin nga iti posisyon ko kas may sari haan nga mabalin nga niyaman nga sanikwa haan nga mabalin nga sinuman nga tao haan nga mabalin nga sinuman nga posisyon kan kinasikat kan popularidad kan anyaman nga magunuod iti lubong iti mangsapaw iti ayat ko isigurado ka po gapus ti kina pakumbabam kanyak nga panangited mo ti atensyon panangited mo importansya kanyak agbiagak kan isigurado kanya maapo Diyos nga ayat ak sa katintiro nga panagbiag ko agbalinak ka na pudno ti panangayat ko kanya diyay ti una may kadwa kunana di verse 2 because he had inclined my ear unto me therefore I will call upon him as long as I live dayto jay panakilangan-langan iti Dios dayto iti kunan ni David gapusta kanayon na kanangdangan kanayon mo nga ilablaban nak kanayon nga ikanak ti oras ken minuto dagiti kararag ko ket dengdengem sumsumbatam ti haan David sumsumbatam ti wen sumsumbatam ti
Aguray ka pa hampay nga tatanga tsimpo. Ada di tsimpo mao ko sa kanyang tasumbatam ti kararay ko kat haan ko kayat. Ngam uray kasi jay sinumbatam ti kararay ko ta ada iti panggap mo nga nasiyat. Gapus dagi panangitan mo iti atensyon iti basit nga busis ko. Apo Dios, agbiagak nga kalangan-langan ko sika. Haan ko nga libasan kan hangko takasan iti panagbiag ko nga laksidak iti panakilangan-langan, panakikadwa, panakiistorya kanyang. Agbiagak ti abay mo, agbiagak nga kaistorya sika kan ikak ti importansya iti presensyam ti panagbiag ko. I will call upon the Lord as long as I live. Dahil ti may kadwa. Di pang talo, iti versikulo 3, makita tayo dyan expression ni David nga namin nga istayak mapatay nagadu iti mangsithret kanyak nam insalbar na kapo Diyos. Pagkatapos verse 4 nga na ti 7, intagay na iti kinaparahabor ti Diyos, kinalintag iti Diyos, panang preserbar iti Diyos, dagiti napagpakumbaba, dagiti nababa, tinulungan iti Diyos, sinikan na iti importansya ni David. Data ti testimonya ni kina Diyos, ni Apo Diyos, iti panagbiag ni Apo David. Pagdanon dyan nain, dito dyan pang talo nga inbagana. Kuna na dyan, I will walk before the Lord in the land of living. I will walk. Han nga literal nga kat nangasawan nga, I will walk before the Lord. Nang tikat nangasawan, isigurado ka po Diyos, nga iti panagbiag ko, kut uman namong, kung umusto, han nga may baliktad, iti pagetang. Ikarik, ka nagbiagak nga iti biag ko kat makaayaw iti samwana. Ipapatik, aslong iti panang tulong mo ka na kapo. Naging gana ti panang susinar mo iti biag ko kat makaayaw iti samwana. Nga magmagna according iti panggap kan plano. Nga sursurutan na ti biag ko iti panggap mo. Di ay tikat ng asawan na ito. Panangayat, panakilangan-langan, panagbiag nga usto, iti panggap iti apo. Di ay iti taragagay ni David. Si marunong ko na napay di ay, verse 13, I will take the cup of salvation and I'll call upon the name of the Lord. Alat, iti tasa, iti panakaisalakan. Dua iti kapanunutan nga rumumar dito'y maysa iti panakaisalakan, panangipatag iti naramid ni Apo, iti panangisalakan at ikarawa. Ano na iti Kristiyano katanga na banur kanya da di ay. Nga kunada nga Kristiyano da na mapukpukaw ti importansya na ti Ebanghelyo kan panakaisalakan iti Apo. Nung kanya, ikat ti importansya di ay. Ipukaw ko di panakaisalakan nga di ay. Ibiyag ko di ay nga panakaisalakan nga iti mo kanya. Ngamhan lang nga di panakaisalakan ti sarsaritaan ni David nga ipukaw na ti mangisalakan kat ni Apo Isus. Di tasa kat sarsaritaan na iti padas. Hala nga di panakaisalakan, uray ti padas, iti panagbiag. Sanguok, inumuk amin nga naikarga di tasa, iti padas. Katagbiagak nga napuno para kanya. Noon yaman iti naisagana, noon yaman iti papasamak. Agbiagak para kanya maapu Diyos. Anyaman nga padas, arakupot di jay, inumuk amin nga padas ti panagbiag ko. No kasat no iti panang inumo iti padas iti krus iti kalbaryo inumukmat amin nga padas nga naisagana kanya nga agbiagak nga banurok ti panakaisalakan nga inted mo di jay iti kunan ni Apo Ari David han nga nailumeng kan han nga naiulbud ka na tayo nga agbiag tayo nga awan problema ti problema kini David kunan na agbiagak banurok ti panakaisalakan nagapudi panakaisalakan iti rigat tatada iti biag kan panakaisalakan nga ito diti Apo ikak ti importansya na dita no masapul kan kasapulan nga maparasak itakter ko na iti pamatik nga dito inumak aming nga tasa iti padas tilmunak di jay hakong ay sarwa di iti ko nang Apo David sumaro no the 14 I will pay my vows unto the Lord now in the presence of all His people panang tumpal ti sapatan. Ada dagi sapatak iti Dios inkarek iti Dios tumpalag ti. Ti amin na kinasayat iti Apo tumpalag nga ramidan ti sapatak na inkarek iti Dios. Baban ti parabon mo Apo awan iti maysa nga sapatang hako tumpalag. Tumpalag kan ibiyag ko kan matayak nga inaramid ko ti karek kan sapatak iti sawana.
ada ka diti sapatam iti sanguanan iti Dios tinapalabas nga tawon. Dahil ti may isang tawon agi sapata ka kadimanan agbiag ka nga nabalbaliwan kana pudno ti sanguanan iti Dios. Kiniapo David kunana kastoy ti aramida tumpalak according ti parabor kon prigtang iton mo kanya agbiagak nga tumpalak kami nga kariken sa patak kanyo. Sumarono kunana pa ito'y verse 17. I will offer, and it is 16, O Lord, truly I am your servant, and the son of thine handmaid, thou hast loosed my bonds. Panagserbi. Agserbiya ka po nga napuno kanya. Agserbiya ka po Diyos nga matalak kanya. Amin nga galad kanya. Amin nga talak mo kanya. Agserbiya kanya. Nung kasapulan nga syakti para linlinis iti sapatos mo. Apo Diyos nakasagana kami nga marami diya. Agbiagak nga agsisirbi iti sangwa na maapo. Iti ngiwat, iti panunot, iti amin nga nangikargaam kan, mangikargaam kanyak, mangidistinuam kanyak, iti amin nga tao nga intalok mo kanyak, iti amin nga galad nga intan mo kanyak, ti panagsirbi, ti pagariam. Apo Diyos, agsirbiak kanyak. Napudno kan agsirbiak nga matalak kanyak. Dijay, iti ko na ni Apo. Ni Apo David, iti panangisapata na, kas maisukat na, kas maisubalit naman lang, iti kinapudno ti Diyos. Then sumano ko na the last, I will offer to thee the sacrifice of thanksgiving and will call upon the name of the Lord. I will offer to thee the sacrifice of thanksgiving. Dahito yung nga rumar, iti dahito iti pinakarason mo apay nga agbibiyag ken apay nga naisalakan tayo. Tapno may dayaw iti Diyos. Apay nga agbibiyag ka. Tapno mo dayawon, madayaw iti Apo. Apay nga kaskasabak. Tapno madayaw iti Apo. Apay nga kankanta ka. Tapno madayaw iti Apo. Apay nga ikasabam ti Ebanghelyo. Tapno madayaw iti Apo. Apay nga away aramidam dagitoy nga iwanam ti pamilya. Tapno madayaw iti Apo. Apay nga sayatam ti eskwela. Tapno madayaw iti Apo. Apay nga agtrabaho ka nga nasayat. Tapno madayaw iti Apo. Madayaw iti Apo. Dijay iti pinakapun iti amin. Nga panagbiag tayo iti pinakakangatuan, pinakarason o apay nga bibiyag tayo. Tapno iti Diyos ket madayaw tayo. Apay nga insalakan da ka. Tapno madayaw iti Apo. Ta iti tsimpo nga hangka nga naisalakan, hangka makaitod ti pamadayaw nga kaayo kanya na. Ti aksiptaran ti Apo nga pamadayaw ket ti pamadayaw dagiti naisalakan. Kapsat. Dahito iti mabalin nga karit kada tayo iti balo nga tawan. Happy New Year kunada. Ti daduman adan ti sapata nga ibagbagada ti bagidan nga kunada. Tuig nga tawan agbiagak nga mayat no the last year nga 2021. It's already 2022. And dahito iti karit kada tayo. Anyamat ti maitan mo. Anyamat ti maitan mo iti Diyos. Ti amin nga kinasayat nga intad na kanin parupa na iti napalpalabas nga tawtawan kan ti sumarsaruno pa nga tawtawan. Kini David inbaga na dagiti mabalin nga ramid na. Ket mabalin mat ka kopyan tayo diyay. Mabalin mat nga isu mat ti dawatan tayo ti Dios. Mabalin nga isu ti aramidan tayo mat iti sangwanan ti Apo. Sapay kumakabsat. Dahito nga tawan. Ket agbiag tayo. Ngahan lang nga natago-tago tako ay kananta ko. Sapay kuma, kada iti baro nga tawan. Hantay lang nga nagbiag nga nalpas ti may isang tawan. Nagbiag kan malpas tayo iti nga tawan nga nasayat kan makayayo iti sangwanan ti Diyos iti biag tayo. What shall I render? Anya ti maytad ko. Kas ekspresyon ti kinasayat iti Apo. Kan kas ekspresyon ko ti panagyaman ko ti kinasayat iti Apo. Anyamat ti maytad ko. 1:16 iti Salmo kini Apo David makaadal tayo kuma kastoy magtikayat ti Apo nga ramidan tayo. God bless. Happy New Year. Tawon nga naidalan, tawon nga naiturong, tawon nga naikumitar, ken tawon nga kausar para iti kangat-ngatuan nga dayaw iti Diyos tayo ni Apo Jesus. God bless.